Kimi raha, kimi more sobib nii krypto kui Paypali kaudu pidu käib ainult ümber papi ja augu täna au mul lihalofi reppida Krustan klan pole see mida keppida Oleg lõust lihalof Krustan klan varsti igal pool nagu uus Batman need autori tasud ei too mulle peso taas olla nagu Kenka ja omada Peugeot Hallo, kes on? Kutsa kooli direktor like it's a bike ja too perpendejo välja ukse väga krabi punes koha mis ma tea saan Le Plato perfecto Vola kun ilu sovetatu se peko se mu manifesto Krustan klan ei paindu kaikki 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 Daamid ja härrad on siis see koht, kus hakkame kõiki putsi saada. Vittu, perse, munni, kuhu iganes. Yeah. Aga kas meil on vaba tahtik? Ma tean, et meil on ka külast täna Coco Brosist. Ära nii, Fernale! Okei, see meeste jutt. Naised sinna plära, Eesti mehe musli sinna ranna joon mahub ära. Ja kui miski on väike, sel all, mis on päike, siis Makarovis all, mitte Krustangi gramm. Krustang klanni gramm. Jaa, väga ilus, jaa. Aga tuletan siiski meelde meie klubi reegled, et meil on kõige putsi saad, mis klubi siin praegu. Ja kas on kedagi putsi ka saata, et sa pidid ikka kedagi putsi saada? Ei ole. Molotov, bled, nahku! Kõik valelikud, ametnikud, poliitikud, bürokraadid, globalistid, kommarid, big tech, kõige putsi! Ja kas meil on siin veel? Meil on siin veel. Ja nii, mis meil üldse vaatame? No, Semtex, sündik! Nii, keda teel tahaks vittu saata? Ausalt, mõtle nüüd, keda sa tahad südamest vittu saata? No, kes inimene on siin maamunal? Üks ainuke tjort, üks ainust tjort, keda sa südamest tahad vittu saata. Aga mida ma näen? Mida ma näen? Kas tundub, et ära Nifernadi siiski on valmis midagi ütlema meile? Nii, aplaus palun, ära Nifernadile! Väike asi ei ütlemata, et ennist, et ma sooviksin veel nagu putsi saata oma ema ja oma laste ema. Ma ei suuda aru saada, kuidas see maapall teid värjeid kanda suudab. Et teie värjelik suus oleks verisesse voolusse, teie silmel värjad. Mige putsi! Mige putsi! Mida pittu, nahku? Kes see Marko Atso on? Esimene vend, keda ma tahan pittu saata siin praegu selle plaadi peal. Atso, käib putsi türa, nahku. Ja vittu ka, ma võin vittu saatma. Nii, ja ma olen ka tahtnud tegelikult ammu öelda, et mis ma lasin öelda.
mul on ammu juba kripendanud üks asi südamel. Ja ma olen tahtnud alati ühte inimest saata putsi. Ja see on, see inimene on Baby Lost Raisk, käi putsi! Sustan vain kaski, sustan vain kaski, sustan vain kaski, sustan kranneit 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 vain kaski. Õudsed inimesed, no türa nad on värdjad tegelikult ka. Me sallid need räipeid. Teiste putsi näe. Kujutad, et mu vanem meeldeks mängiks, õppis mängiks. Teiste putsi näe. Õppis mängiks! Sööme saamas mängi! Täitsa kohuta näe. Kujutate näe. Kujutate kasvad koos ühe inimesega. Kas läheb mängiks? Türa, mis draama.